Leviticus bung 10. Nadab leh Abihu khelhna. Huan Aron tapate Nadab leh Abihu ten a meilakna uh a la tuak ua, huaiah mei-am a koih ua, gimlim a buak ua. Toupa thupiak loupiin ama ah mei zat louh chi a lan uhi. Toupa ma apan mei a hong pawtkhia a, amau a kanglum a, Toupa ma ah a sita uhi. Mosi in Aron kiangah, Kei hon naih mite ah ka siangthou dinga, mipi tengteng ma ah thupisakin ka om ding, chi a Toupa a gen tak hiai ahi, a chi a. Aron a dai dide hi. Mosi in Aron paneu Uziel tapa Mishael leh Elzaphan a sam a, a kiang uah, Mun siangthou mai ah pan giahphual polam ah na unaute uh pokhia un, a chi hi. Amau a hong pai nai ua, Mosi gen bangin a unaute uh puannak tualin giahphual polam ah a pokhia uh. Mosi in Aron kiangah leh a tapa Eleazar leh Ithamar kiangah, Na sam uh khah kei unla, na puante uh leng bot kek kei un, huchilouin zaw na si kha ding ua, mi tengteng tungah Toupa a thangpai kha ding. Himahleh na unau uh leh Israel inkote tengin ahihleh Toupan mei a a hih manthatte a sun ding uhi. Kihoupihna puanin kongpi apan na pawt ding uh ahi kei, huchilouin zaw na si ding uh. Toupa sathau nilh chi na tung uah a om ngala, a chi hi. Huchiin Mosi thu bangin a hihta uhi. Siampute hih ding dante. Toupan Aron a houpih a, Nang hiam, na tapate hiam in leng kihoupihna biakbuk sung na lut chiang un zu leh dawn theih hat himhim dawn kei un, huchilouin zaw na si ding uh. Hiai na suan zelte uh tan a tangtawn dan thuseh ding ahi. Huai bel a siangthou leh siangthou lou, a siang leh sianglou na khen theih ding uleh Toupan Mosi zanga a kiang ua a gen thupiak tengteng Israel suante na sinsak theihna ding uh ahi, a chi hi. Mosi in Aron kiangah leh a tapa a damlai Eleazar leh Ithamar kiangah, Toupa adia mei a thillat a tangbuang thillat lat bangte la unla, maitam bulah silngou tellouin ne un. Hiai thil siangthou pen ahi ngala. Toupa adia mei a thillat a nang a tuam leh na tapate a tuam ahih ziakin muan siangthou ah na ne ding uhi. Huchibang a thupiak a om ka hi. A awm vei leh a liang taklam vei pen mun siang ah na ne ding uh. Nang leh na tapate leh na tanute toh, Israel suante lemna thillat kithoihna nang a tuam leh na tapate adia seh ahi ngala. A liang vei leh a awm vei pen Toupa ma a vei thillat dia vei dingin mei a thillat thau toh a hon tawi ding uh ahi. Huai nang leh na tapate toh tangtawn a nou a tuam ding ahi, Toupa thilpiak bangin, a chi hi. Mosi in khelh thoihna kel pen ngentel takin a zonga, ngai di, ana hal khin tham uh ahi a. Huchiin Aron tapa damlai Eleazar leh Ithamar tungah a hehta hi. Bangziaka khelh thoihna mun siangthou a nelou na hi ua, thil siangthou mipi omkhawmte thulimlouhna po dia Toupa ma a lemna bawlsak na dia nou a hon piak ahi ngala. Ngai di ua, a sisan pen mun siangthou ah a laklut ahi kei a, thu ka hon piak banga mun siangthou ah na nek ngeingei ding uh ahi, a chi hi. Aron in Mosi kiangah, Ngai di, tuniin Toupa ma ah a khelh thoihna uh leh a halmang thillat uh a lan uhi. Huchibang thilte lah ka tungah a hong om ta ngal a, tuniin khelh thoihna ana ne taleng Toupa mitmuhin pomin a om dia hia, a chi hi. Mosi in huai a zakin a lungkim ta hi.